Ку оркестр иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчи музыкантсем евӗр автобуспа пӗр хуларан тепӗр хулана ҫӳрет. Гастроль уйӑх ытла тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем Раҫҫейри 29 хулара 36 концерт лартӗҫ. Паян вара Мус-Энерготур фестиваль Шупашкара ҫитрӗ. Мус-Энерготур фестивале пӗлтӗр Мускав ҫывӑхӗнче иртекен Мус-Энерго фестивале хутшӑнакансене Тыва Республикинчи уява илсе ҫитерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ун чухне ҫулҫӳрев пӗр уйӑха тӑсӑлнӑ. Ӑна кашни ҫулах ирттерме йышӑннӑ. Кӑҫал Мус-Энерготура Испани, Португали, Итали, Франци, Раҫҫей тата ытти ҫӗршыв музыканчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Автобус вӗсемшӗн куҫса ҫӳремелли хатӗр ҫеҫ мар. Вӑрӑм ҫул ҫинче вӗсем кӗвӗ ҫыраҫҫӗ, репетицисем те ҫул ҫинче иртеҫҫӗ. Чи интересли вара сцена ҫинче пулса иртет. Ҫак куҫса ҫӳрекен халӑхӑн ӗҫӗ хӑйӗн ҫимӗҫне парать. Куракансемшӗн вӑл чӑн-чӑн парне пулса тӑрать, музыкантсемшӗн вара пысӑк искусство. Шупашкарти концерт хыҫҫӑн музыкантсем татах ҫула тухӗҫ. Фестиваль Красноярскра утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.